Alò, kanmarad, bomaten-la, nou òganizé an konférans dè près. Adan an prèmyé tan, pou palé dé kanmarad o nivo a l'Établissement français du sang, kè yo ka sispann dépi lè 1é mas. É yo té ka èspliké lé konsékans kè sa ké ni si pèp an nou. Paskè, byen évidaman, nou tout ka tann régilyèman osila yo ka fè apèl o Gwadloupéyen pou bay san a yo paskè ka manké san. É malgré sa, ka yo ka fè, yo ka sispann lé travayè ki ka okipé dè rékòlt a san. Sa vé di kè, byen évidaman, nou kay ni an pwoblèm séryé. Mé sa pa ka étoné nou paskè dépi trè lontan nou ka alèté si sitiyasyon a lé zétablisman dè swen, an kijan èskè i ka dégradé konsidérableman, sa ki ka mété popilasyon an nou an gran danjé. An kijan avè sèvis a 12 è a yo, an kijan lé salaryé ki andidan la ka fè dé burn-out é ka èksplozé, yo pé pa ankò. Mé sa, pon moun pa ka okipé dè sa. É nou ka di sa dépi kèlkè mwa, pon moun pa ka okipé dè sa. Mé nou pa sipri paskè dépi lè 17 jiyé, nou ka maché an lari-la. Dépi lè 17 jiyé, nou fè tout lé fòm dè mobilizasyon, otan pasifik kè mwen pasifik. É poutan, pon moun pa lévé nou di gad. Dépi sèptanm, lé kanmarad sispann. Yo pa ni pon salè. É yo ka fè an sòt, éfèktivman, ében, kè sé travayè-lasa vin dé zonbi paskè yo pa ni pon pèspèktiv davni, ékilib a vi a yo totalman rèmi an kèsyon. Mé sa, sa pa ka entérésé yo. Sé gras a Gwadloupéyen, gras a solidarité kotidyèn a Gwadloupéyen, kè lé kanmarad ka kontinyé viv. É dayè, sa ka pèmèt yo dè ni an dòt vizyon dè mond-la kè nou ka viv adan'y la. Alò, lè ou vwè nou ka palé dè Denis Delumeau, ki an grèv a manjé dépi lè 12 févriyé, sé la kè nou ka konprann kè pa ni ayen ki enpòtan pou sé moun-lasa. Alò nou ki la, nou ka goumé. É nou ki la, nou ka fè tou sa nou pé, èvè détèminasyon, nou èvè aksyon, nou èvè mobilizasyon, toultan, pou fè an sòt éfèktivman kè kanmarad an nou ki désidé dè an fè grèv a manjé, ében, kè nou gannyé konba-lasa, pou fè an sòt kè ayen pa rivé'y. Paskè pou nou, lavi, ében, sa sakré. Pou nou, vi a an nonm, sa sakré. É i pa kèsyon kè yo lésé kanmarad an nou mò. Mé malérèzman, nou ka konstaté kè anfas an nou, ében, sa yo ka kriyé lé zéli, sa pa enpòtan ba yo. Lavi, sa pa sakré ba yo. Pas ou pé pa di mwen kè Denis Delumeau a 20èm jou dè grèv a manjé a'y, é kè nou pa ka tann pon moun ka réyaji, pon moun ka pran dé pozisyon, pon moun ka di annou arété sa. Yo la ka viv konsi de rien n'était. É yo ozòd, yo ozòd a mèt a yo, ki sé Macron, prézidan a Lafrans, prézidan a Léta kolonyal fransé. Yo totalman ozòd. É yo byen fouté pa mal dè divini a Gwadloupéyen. Ében, mwen té ké anvi oswè-la kè tout moun pran konsyans dè sa. Davwa kè, lè nou maché an lari-la dan péryòd a mas, nou vwè moun doubout an mitan lari-la ka aplodi. Anlo, anlo, anlo moun ka aplodi. Anlo, anlo moun ka lévé pwen a yo ka di fòs. Sa zò ka fè la, sa bèl. Nou vwè osi dé kanmarad adan tout rèlijyon ki vin pòté fòs a yo. Sa vé di kè tout sé moun-lasa ka rèkonnèt travay kè nou ka fè. Tout sé moun-lasa ka rèkonnèt sakrifis a lé kanmarad ki sispann, mé ki la é ki pa ka lagé, ki détèminé é ki ka kontinyé mennen konba avè nou alantou a yo. Mé yo konsyan osi kè sé nou ka pòté flanbo-la. Sé yo dabò, atravè grèv a yo é atravè détèminasyon a yo, paskè an ka raplé kè sé dépi sèptanm. Dépi sèptanm, sèptanm, òktòb, novanm, désanm, janvyé, févriyé, mas. É nou tout sav ka sa ka rèprézanté. Yo ka pòté flanbo a la lit, a la rézistans, pou lentéré kolèktif a tout Gwadloupéyen. Mé lé Gwadloupéyen, fo yo konprann ke yo pé pa kontanté yo dè lésé on pati a popilasyon-la ka pòté flanbo-la. Paskè si yo kapab, les fameux élus ki ka maché dwèt dèyè Macron, si yo kapab dè inyoré vi a Gwadloupéyen, vi a Denis ki an danjé, vi a Kray ki an danjé, paskè nou ni tandans a pa palé dè'y, mé sa grav dans la mesure où pon moun pa sav ka i ka viv andidan lajòl-lasa. Yo pa ni pon nouvèl, yo pa sav ka i ka divini. É dèmen si on biten rivé, sé ke konsi, ben, ayen pa rivé. Sa ki ka fèt la trè grav. Yo ka inyoré konplètman vi a sé nonm-lasa. Vi a sé nonm-lasa ki ni dé fanmi osi, ki ni timoun. Alò, sa vé di, si yo kapab dè fè sa, yo ké kapab dè fè anlo biten. É sé pou sa ke, ankò on fwa, nou ka mandé lé moun ki té ka aplodi, lé moun ki ka vin ban nou fòs, lé moun ki ka di, alé, kouraj, sa bèl, kontinyé, dè vin jwenn nou, paskè fo yo konprann ke si sé moun-lasa kapab dè inyoré lavi, ében, fo yo konprann ka i ké rivé yo dèmen. Fo yo konprann ke yo osi, sé ké tou a yo dèmen. É libèté-la ke yo té ni la an lari-la, pandan 3, 4 jou, libèté-lasa i ké fini. Libèté-lasa i ké fini. Si yo pa doubout, si yo pa mobilizé èvè nou adan konba-lasa, sé sa pou yo pé konprann. Alò nou ka mandé tout moun dè mobilizé. Tout moun ki ja pran pozisyon, ki ja fè on chwa, é ki ka rèkonnèt ke konba-lasa, ében, i plis ke jamè nésésè é enpòtan. Nou ka mandé yo dè vin jwenn nou. Vini, paskè sé nou ki ké sové kanmarad an nou. Sé nou ki ké sové nou menm adan difikilté-lasa. Sé nou ki ké fè an sòt ke nou gannyé konba-lasa, mé ke nou gannyé tout rèstan konba ki ka vin dèyè. Sé kouraj an nou, sé détèminasyon an nou, san janmé bigidi. Sé nou ki ké fè ke nou ké gannyé. Sé nou ki ké fè yo rèspèkté nou. Rèspèkté nou antan ke nonm, fanm, rèspèkté vi an nou. É fè an sòt ke nou pé viv andidan péyi-lasa. Si nou tout pa doubout ansanm an lari-la, si nou tout pa manifèsté, si nou tout pa di ansanm, ansanm, ke nou pa dakò, sé mésyé ké maché si nou, é sé mésyé ké kontinyé tchouyé nou, paskè yo, sé lanmò ke yo ka simé andidan péyi-lasa. Lanmò anlè tout fòm a'y, lanmò sosyal, lanmò ékonomik, tout kalité lanmò, yo ka simé lanmò. É nou, nou ka di nou ka rèfizé mò. Alò, si nou ka rèfizé mò, fo nou vin, fo nou prézan. É an ka di sa sitou pou lé rézo sosyo, lé kanmarad ki ka filmé é ki ka difizé si lé rézo sosyo. An ka rèdi ankò, prézans a zòt enpòtan. A pa yenki on ti pilo moun ki dwèt pòté flanbo-la. Sé nou tout ki dwèt pòté, paskè sé vi a nou tout ki an danjé. Alò nou ka mandé zòt dè vini sanmdi adan lé karavàn. Nou ka fè karavàn si tout Gwadloup. Pou kontinyé palé ba pèp an nou, ay chèché yo adan ti lankwanni, ay chèché yo adan katyé a yo. Tout moun, nou kay palé ba yo é di nou vini. Diféran karavàn, dè Sen-Franswa a Lapwent, dè Sentwòz a Lapwent, dè Lans-Bètran a Lapwent, dè Bastè a Kapèstè, dè Kapèstè a Lapwent. Toupatou an Gwadloup, nou kay maché, nou kay palé ba moun. É nou tout ka jwenn apré a 1 è, adan BIC a CHU la, pou nou kontinyé pawòl an nou. Simenn-lasa, sé pwopagann ke nou ka fè. Simenn-lasa, nou ka kontinyé palé ba tout pèp Gwadloup pou di konsa ke sé dènyé simenn ka rété nou pou nou palé. Sé dènyé simenn ka rété nou pou nou palé. Davwa simenn pwochèn, nou pé ké pé palé ankò, kanmarad. Simenn pwochèn, nou pé ké pé palé ankò. Davwa vi a kanmarad an nou an men an nou. É apré, fo pa yo di nou ke nou pa bon, ke nou vyolan, ki falé dyalogé, ki falé palé, ki falé twouvé dé solisyon, ékri si dé papyé. Non! Simenn pwochèn, nou pé ké pé palé ankò. Simenn pwochèn, fo nou ké aji é fè an sòt ke kanmarad an nou pa mò. Sé sa ke nou kay fè simenn pwochèn. Alò, nou ka mandé tout moun dè sanblé, tout moun dè sanblé, davwa lé randévou ke nou ké bay, ké enpòtan. Enpòtan pou nou, enpòtan pou tout Gwadloupéyen. Paske réprésyon a yo, sé toujou sa yo ka mèt an plas. A tèl pwen ke nou ka raplé ke lendi aprémidi, nou ni ankò dé jenn Pò-Lwi ki ka pasé douvan tribinal a yo, é fò nou ké prézan osi avè yo, pou montré ke nou pa ka bigidi. É apati dè simenn pwochèn, kanmarad, nou tout ka sanblé ansanm, ansanm, pou nou pé fè sa nou ni a fè, é pou nou pé sové nou menm, pou nou sové pèp an nou, pou nou pé sové péyi an nou. Alò, randévou, kanmarad, dépi sanmdi, é nou ka kontinyé, nou ka fè sa ki ni a fè, pou ke simenn pwochèn, ében, sé bim pawté. Mèsi, mèsi anlo, é jou nou ké mété ajounou, é ké jé vré jou. Mèsi.